légang gídung anai ngoluk kinma kiduma. Apéné January 15, 16, 17, 18 tarik do Bogibeel Kareng Chapori so Mising Youth Festival iyé. Odo Youth Festival do nolum gínam gílang émna gongnam légangpé ngolu ambín ko, peret ko, poisa ko, kai murkong ko érdum sunam légapé noluk kolopé gíadung. Aida, aida, aida. Aida, aida. Aida mu papu. 18 tarik do. Aida. Gídung gídung sulang émna. Oro Amit Shah ké gídak do ngoluk sé Sixth Schedule-ৰ বিষয়ে কেইটামান কথা ক'ব। সেইটোৰ কাৰণে অমিত শ্বাহ আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ, odo takamé gídung sulang émna sémpé goktéla ngolu. Acha. Odokké ngoluk kaku. Okai 5000, 10,000 ko ngolukké protijogiyé gíyé. Releli, okai gumrag soné, lotta soman soné, midang itom monné. Ngolukké Mising nokké dukko kristi sanskriti tolon gíyé. Odok borik sunam légapé ngolu Mising érang kídí dok, poisang murkong ko, ambín ko, peret ko, édémpé ngolu oying oge ko, bidung sunam légapé ngolu kolopé gíyé. Sa, aida, aida. Sa, aida. Aida, aida, aida. Ngo supak dung sé Eserakota dolung, sé Eserakota dolung sé ngolukké Lakhimpur District TMPK Committee dokké ngolukké Assistant General Secretary kai bulu gom dung, ngolukké ané opé gom bojerung ko dung. So, sémpé gínam uddesyo dém ajjoko ngolukké kaimé lubité aru ngolukké bojerung ko kangkin supénamé jun kangkin sunam kangkin sugela ngolu agom kori dém kai bulu lusar bité émna ajjoko ngok asin joko kumpal dun. Ngolu nolu appíngé supak Sodiya dokké Buroli, Guwahati bo pé nolu kabek dung, je ngolukké apéné 15, 16 aru 17 January 2026, aru ngolukké Bogibeel Kareng Chapori to Mising Sirsang gídísí pé. Ngolu Ingraji pé Mising Youth Festival émdung. Odo ngolukké adung. Kintu odok légapé ngolu sé Lakhimpur Jila Somitir ontorgoto Esarhata Obonori bangké, odokké Esarhata Batak Kemang aralo ngolu Mising dolung kídí so, ngolu Mising arang kídí so, ngolu Mising arang kídí dok ngolu ambín, odokké peret, odokké édémpé atí atí ngolukké murkong érdum sunam légapé ngolu ghore ghore ngolu gíadung. Odokké édém bilang ngolu mohariu dise bulu. Jothesto ngoluk Mising anna bu kídí sé, bíro bírmang kídí sé ngolum ohari dise, ngolum bidum sudung, sékai murkong érdum sudung, sékai peret ko érdum sudung, sékai ambín ko érdum sudung. Odok légapé ngoluk Mising kídí sé, ngoluk Mising anna bu kídí sé, bíro bírmang kídí sé, ngolu dhonyobad disu ngolu, édém pila sé ngoluk ambíné peret, ngoluk murkong atungé, édémpé bomna ngolu sé karjosuchi sém lalu. So, aidak aropé ngolukké open légapé, dírbí légapé, ngolukké Sixth Schedule légapé, sémpé ngolu itil dupai, so, émpila ngolukké 18 tarik ngolukké Amit Shah bigom gíyé. Nischitobhabe, édém ngo ajjoko lupénam dungkang, Amit Shah bí biyé, ngolu biyé, ngolukké nolu appíngé kinda ngolukké dirghodin eta, dirghodin, okaipé onirdisto mane okaipé na obirotobhabe ngolu hongram nol mol dung émnam émpé kindak TMPK. Kintu ngolu, odo ngolu mona, manam, mané dém ngolu Amit Shah bí 18 tarik do gíyé, Bharat Sorkar dok grihomontri dé. Bím ngolu léngkannam légapé, bikhekki ngolukké 1 lakh. Mane odom yam abayapé édík ngolu taniyém kumsumolai. Ekdom ngoluk aíké dírbí ngoluk aík galot bom nodong kokki. Kapé ngolu tolo kai léngkan sulain. Odok légapé ngolu jothesto chesta kori asu, ngolu ghore ghore édém lupala dung. Aíké ngoluk ané kídí dém ludung, ngoluk bírmé kídí dém ludung. Aíké mosangé ge kokki, aíké gené ge, líné ge, odokké yakané ge, odokké ribi, ngoluk muffler, édém bo, ngoluk jitu, ngoluk culturally jitu ngoluk identity ase. Édé identity kídí dém tolo léngkannam légapé ngolu eta appíngé madamipé, okaipé, aík galot kokki gílang émna, édém si lupaté dung. So, aidak sé ngolukké ngulo mang, ngolukké Okhom ara sédukko ngolukké Mising dolung duji, Mising tani duji, appíngé kadung kadung suto, appíngé gílang, karon ngolu lomdan na iyé bong, aru ngolukké esopta man ase aru ngolukké majot. So, appíngé édíkko sohai sohojog ladak appíng ilai, oke, sédík agom mapé ngolu, ngoluk agerém gerbom labai. Ngolu gíadung. Ngolu gíadung. Ngolukké nolu appíngé supak social media lo, Facebook lo, WhatsApp lo kabekla dupai. Apéné 15, 16 aru 17 tarik do January sona. Odo ngolukké Mising lok Youth Festival. Sirsang gídísí pé. Bogibeel Kareng Chapori to, 4 din ko dhori mane ngolu édé okai karjosuchi ém latak. Odok légapé ngolukké 17 tarik do Amit Shah gíyé. Odo Amit Shah sin léngkan sunam légapé. Odokké ngolukké odo Mising gídísí pé do ngolukké 10,000 ko, 10,000 upor ko ngolukké protijogiyé. Sékai okai gumrag sonam soné, okai lotta somaném, oi kamné, édémpé ngolukké Okkai Karsai, mane am yingna mane édémpin karjosuchi kadung, ba édémpin protijogita kadung, ngoluk édém bulum léngkan, bulum boríksunam légapésin, dobonam légapésin, ngolu sé ngolu ambuna oko, pereda oko, odokké murkonga oko, édém sudopé ngolu, ngoluk sémpin érang kídí do, agík érang kídí so, ngolu luta, nolu gongnam légangépé ngolu okkai ko tulinam ko idung ngolu. Festival dopé, Ambín dém tokalo. Ambín pere. Aida, ai, kobor ko lutela. Kobor binam ngolu. Adém lak, lak. Ambín, dada. So pere dé. Pere dé mane. Aida, aida, aida. Odo so pere dé kamang. Koi sal mi dé. Aida. Ai, odokké appíngé asirbad ko bibite, okkai asirbad ko bibilang. Ai, kangkanpé. Mising Rega! Mising Rega! Mising Rega! Youth Festival duyarye! Duyarye, duyarye! Youth Festival duyarye! Duyarye, duyarye! TMPK duyarye! Duyarye, duyarye! MMK duyarye! Duyarye, duyarye! TMMK duyarye! Duyarye, duyarye! Mising Rega! Mising Rega! Mising Rega!